Tuchung jong kidang mong mong in KCP jong athem uvin. Lamkai jong pachat umin. Atohnau Pathen in gelpeh intin. Ban kit in CBS kiti ho hi. Nungah bang khat katoh le. Hichea CBS nadon da tai kati ahile. Ichan ding kibol tam kum 30 kival ta a, CBS chu kile la tai ti ni don. La tuchung in pastor pa hin, aloi ho hin, Pathen in eipeh ho, mipi hin athei chu chu, seijui te ho chu. Hinla Pakai Jesu chu hung pui uvin, ja Pathen pui uvin. Tua kum 100 hung lhung am, kum 10 hung lhung am ti ho a, eilamkai diuva chu amaho hi. Training abol sa hi. Pathen in ataopeh uvin aman houbung chu. Tu sanga ajo a hi hung bol sa diuva. Pathen koma taona kahin diu hi CBS ti hi. Tia phone lang. Ban kit in tu jingkah thupi hi, thupi kikhel tah hi. Asang phat sisa chun, asang min Pathen thu a, adang si chu Pathen mina ngan sim ta in. Kikhel ti neilou Pathen ahi ti hi. Laiya koi tohna hi mi ho alunghang hi. Hi chu ngai te. Joshua kipana kipa bung 8. Chang 50 le, chang 7 le 58 hin sim te hi. Judah hon ajah a, na kum 50 hol lhung louva, Abraham namusa, Abraham namusa, namusa ya ong, ati ve. Jesun ajah uva, kicheng tah a kaseipeh nahiuve. Abraham pen masanga jong um ding. Keima kahitai, ati. Pathen thu imasim louva konin, thupiu gelin, Pathen in, eiho lunggel chu athah tah in, Pathen, itia kikhel ti neilou kasei uvin, Pathen bohpi tauvin. Amen. Tia, ipansan diuva Christian theology simpa hi. Adeh in, Christian chi kiti pa jong hi, 18th century man masang jep, 1952 geiya chu. Aman agel chu, German theology ham tampi ana sim, ana sim u. Ahile England theology ana sim u. Ti chu Pathen thu chu mi ti chu. Indian theology, Robin Boyd te hon asei uva ahi. Thingtou mai mai khat a jong hi Pathen loupina avetdoh uva, asul uva, mite hetsah ati uve. Chubang chun ipu ipa teu chun Pathen hetna hol. Robin Boyd te aseina kila ahi, laiya hi. Indian Christian theology aseina hi. Ipu ipa teu chun Pathen tah hi ana hol u ahi. Tua Pathen hi aholna diu chun akichat chat a Pathen ana hol u ahi, ani pi hi, ati. Hinla ahung hol phat uva chu Jesu Christa vannoi leiset a hung Pathen chapa hi ana hol u ahi. Chuchu phajou lou hi. Abana Christa chu amudoh jou lou hi. Tia hi India theology dia Hinduism asan behseh jeh a chu tua Robin Boyd te ho hin Doctor Christian Chia hin ama ding ding hi 18th century man lam teng le 1952 geiya chu India theology a hin striking figure ahi. Ama seina chu ipi ham ti ahile, vannoi leiset Pathen in asem in, asemna thil tampi asemna hi, Umjing Pa Pathen in mihem hi angailut e. Mihem kei a phalou hi ma, ti. Chan chu ma la tin. Chule India theology neocha cha ka hetna uva hin, President masa lai lang tah hi tan ma hin Doctor Radhakrishnan in ho ana gelna hin, ibang dol dol hena, ahivangin aman gel khat chu hin, Jesu Christa asanna, superiority of Christ ti hi aseina chun, aman jong ana ding hepon hinla, ipi le ho hi, ibang, aikhom parallelism ahi ti hi, chu ana pon nei. Chuteng le Swami Vivekananda hin lekha ana sun kit in, hiche lekha sunna, ama min angailut theina chu ipi ham ti ahile, Ramakrishna lamkai chu hi. Cherrapunji a kon lai chun Ramakrishna houin kiti le jeng in sin eiho het tin. Agol uvin mi ho chu. Jesu Christa le nangin, tin le Muslim Pathen, Allah Pathen min nangin, hinla Christ ho hi alai lung hi. Ko ei jong min, Bible chu kum thim a het thei ding ham? Keiho hin Throngte bang koi khom na ko, kum 7 kasim thei ti. India mi ho, Pathen na ngaisah nau milui ho hi nasa behseh ahi. Ijeh a tulai a hi, kum phabep a khoda hi India hi Christian ho Indianize ho ding ti atup jal uva, lekhabu jong tampi pi het thei diuva asei ahi. Chang hon asei nauva hin, Swami Vivekananda mi hon, sapte na ngaisah nau chu, point dongcha hi lang na khat asei doh. India mi hin ahilou le sap ho khun mipi koma anga thu asei diu ahile, gentlemen and ladies. Swami Vivekananda USA a chu a public meeting address bolna chu brother and sister ati ahi. Ama khun, ama ho gelpa hin bulu lou khun kingailutna um ati. American mi tampi jong Christian hinna tah a Ramakrishna muna na kipelut jong um ati. Keiho jouse bana tunai ga pha bou diu te. Hindu hon moksha ati, avatar ati ho, ati ho. Pathen chu alim lou kipang a jongle, achungnung a ave, chungnung pa ahi ti hi. Nute ho na hi simdoh peh tauvin kipa umin. Tin le thu le la bol ho jouse hi. Ikhel ti neilou Pathen. Ihon houbung igel dan uva chu houbung lamkai na ho ahi. Kathi teng le houbung hi chavai jeng ding ti jong hi, min akigel thei. Hinla, Pu L.N. Ralte ti chu, eiho gam a adeh a Presbyterian Church North East India figure khat nei ama chu. Program khat kanei le houbung committee jeng mai mai in koma hi che jeng in houbung chu Pathen in aumpi nai. Hichu itahsan thei diu ham, nangho thu thu tante. Hebrew mite henga lekha chabung 13 na chang 8 na sim a hi. Chapang hon jong ahet soh hel uvin. Yesterday, today, forever, tia sa sa jeng uvin. Hibang Pathen chu vannoi leiset a hung tai. Hung lolo pen ta chu ipi ham tile, laiya Stephen Neill hi ngailutna. Pathen Nin ama lim toh asem mihem chu ahai jeh a, leiset a hin Pathen chu mihem a hung tai, tia hi ana sei ti jong adih ahi. Chule mihem te lah a hung chun, eiho pang pang a hi um a, mihem hin amanhood jong um a, agodhead jong um jing a, tin lhagao lama hinkho jong um jing a. Chuche chu ama ngailut pen chu ipi ham tia ahile, Genesis bung 6 chang 3 na chu vet a ahile, mihem hi lhatdoh louva, mihem hi solchah lampi a ipui louva hi, ama image toh nao le, sunga lhagao um in, atonsot a Pathen, asunga lhagao cheng nin tai. Ahi pen tah chu sunga lhagao aum pa hi lhagao hi, ahi pen, ti chu ahi toh tin. Ban kit in, koi lim toh asem ham ti hi, chondan koi lam in, ti chu dih lou ahi. Image of God ti chu, mihem ho chu asem pa mihem teni hi, mihem pa hi, Adam chu. Akhut tah na toh. Ahin them dinga chu ama bang banga ahin them a hung, lhagao hung alha um, tin ahung alha um ahi. Tuhin tamtah in ama lim toh kisem in koi toh hidem, koi tobang hidem, Muslim ho tobang dem, Punjabi ho tobang dem ti hi question a umlou ding gel a ipeh pha lou ahi. Vetsahna dingin, Pathen in thilbol theina eipeh dan ahi. Israel te, Pathen sangpi a sei ta. Ahung kitoldoh uva, Scott mun hin dalha uva, twipi pang hung phat uva chu, Pharaoh sepai, tulai a sei ding, commando kit tante. Sakol kang theng che 600 kun nong hin del uva. Sepai dang na tampi hin del uva. Laiya twipi san nong ta. Chu twipi san nong na chu Pathen chun aphatcham hidem, ahilou le ipi hidem, ti chu Pathen lunggel tu, mipa lunggel tu kit apoi. Puitoh jeng le phat ahi, hinla puitoh hita in, Pu Thaktinlen in Pathen hi, hoi sot thei behseh in, achapa chu asuk ding gon cha bol in ati mo e, ti chu ana sei. Chuvang chun Mosi chu atao tan adon ji. Mosi atao a Pathen adon le ti bol a, tao tao jeng ahi. Nakhut a nachoi chun, bol chun twipi chu bol chun kiting tan ta ve ta. Ti bang chu eiho hin Pathen hina thilbol theina inei hi ti jong hi igel tha ngai ahi. Choice, dei le deilou lhen theina jong inei uvin, chu Pathen in alim la eisem nauva hi dei lhen theina, thil abol theina, ama achan khompi u thil tampi um in chu hi alim lou, image a eisem nau, Pathen toh kibah nau, mihem a eisem nau, ama beiya lunglhai thei lou, Pathen chu mihem beiya lunglhai thei poi, ti hi ahi ve. Lai hin, seijui ho le Pharisee ho le kasim toh akikhop nauva hi, Pakai Jesu hinkho Pathen hina hinkho ahi hi. Athilbol ho. Adan sikul a kai louva, alaw sikul a kai louva. Thil jouse, amaho sanga hetna hi louva hi. Nangin iti Abraham chu nahet ding ham? Na kum 50 bon hilou lai ahi. Aman tonsot mipa phondohna kei hi Abraham pen sanga hung pe tai. Ti hi, ja, ja, hi. Tulai lai in avatar ahi don ati uvin. Hintu avatar ahi a ahi. Miloupi khat, mipha khat chu apenna ahi, rebirth, pilnang, pilnang ahi. Eihon incarnation tia kisei pa hi, eiho Pathen thu a. Pa thu chu tahsa hung chang ahi tia sei pa hi. Pathen tonsot a um pa chu tahsa thei a hung piang ahi. Ama hi Philippi mite henga lekha Paul in athotna chu ama achamtah in akilhei kit in ati chu. English a, He himself denied. Ama achamtah in Pathen chu akilhei kit in. A Pathen hina chu ahin da. Vannoi a hung tai. Hinla Bible isim a ahile ama hi atao teng le van lam aven, Pa koma atao ve. Ti jong doh nom thei ahi. Aman aseina chu, leiset thu bol kasei a, natahsan thei lou ahi. Van lam thu sei ding ti nagel thei ti vang. Mihem te la, hi jeh a sei jong ina thei ti vang. Tulai a hi, India gam a hi. Tulai in Hinduism a cheh cheh in. Teng le tampi hi, yoga jong bol doh in a cheh cheh in school jong hong in. Ama atup pen chu ipi ham itile Hinduism hi India gam a hi, hoa nei ding, tol ding ti ahi. Pakai Jesu Christa chun ipi agel a. Pa anga chu taova, ahilou le thilha bu pa jong chu kan ngol a taona louvin, chu bol thei tapoi nati lou. Ihet thei diuva, iphu a, mihem a. Mihem hina chu ahung phon ahinla, ama hi tonsot mipa, Sala bol pon. Um jing. Um jing sa, um jing ding ahi ti hi Pathen hi. Tun, Songpiang Christian Church in lang, ibonchauva houbung ho hi. Ipi ham khat kichai jongle, Pathen thu chu mang lou ding. Houbung mang lou ding ahi chu. I Pathen ahi. Ipu Abraham pen masang pia um, leiset kisem tina um, Pathen ahi. Akisem masang, vannoi leiset asem a, mi asem a, mihem hi, khohsah ta. Thupiang ding ding, crusade abol lai chun, mihem pang louva, lamkai thei lou Pathen, hiche chu dihtah ahi. Ahin, neocha kasei be nom kit gam ti ahi. 1938 a, Tambaram khopi a Madras hun chin ahi ti tauvin. Missionary Conference a, aboipi pen tah. Ilom u vannoi mi sil ho, chen ho. Ihin ho mang le. India mite hin Pathen tah, Pathen ti chu ahin het thei diu ham, tia hi Tambaram Missionary Conference Chennai gam a chu, Madras gam a chu, ana nei hi, 1930. Ana chu, ajona pen te dinga ken sei nom khat chu. India mi Christa tahsan a kisan, Sadhu Sundar Singh thuchim a hi, neocha pa po ve ga jo diuvin, na so ta na lu. Sadhu Sundar Singh hi Robin Boyd lekhasunna hi khatvei cha jong Theological College Sikul ho a kai khalou. Nute dinga thilpha khat chu, anu chun sik ho ta. Tulai a ma a pen ma sikul a jong sol ma tuition la, oi, oi, oi. Ti bol lou ding, ti bol, ti bol ding, ama i da ha. I kha i da ha teitei hi. Themna chihna loupina ho jong hi. Ahile Sadhu Sundar Singh anu chun sik ho ta. Ti kei cha. Kum 4 ajah pat a chu ana hil. Atukei cha nursery school tabang a hin ana kaisah tan. Chule Bhagavad Gita, Bhagavad Gita, Hindu ho, Pathen ho le kho hi. Kum 8 ajah chu, akeh khat tabang hi, aga pa le tai. Sadhu Sundar Singh in. Nute ho pate ho kigel na lai a hi. Thil mat ding khat um. Pathen tah kigel ti le ho na ma hi. I chate ho hi mi lo ti ta. Wale admission, admission chu bol lou ding ti na ti. Ache jeng jeng chu bol lou a tun sa lou lou chu. Kisa del kun lung jeng ti ba. Kisa del ding na ma. Akhel lam je ba pa. Priest pa jeng pa jeng pastor pa jeng thu an sei. Oi kikhom thei te ko bin. Lamai cha mai kikhom chate dinga jong, ati cha ki ati. Tu longbolna jong, tu bang mai chang tampi hung tai. Taokhom jong hi in, kipa hung tai ji. Chi method chu ijui thei lou ahile. Eoni chan mu kha lou. Pathen tahsan chu. Sadhu Sundar Singh in, gimgenthei thu a, hahsatna ho jouse a, Tibet gam a athi kho a chu. Ani ama le seina chu, Robin Boy le seina hi. Ama hi sia hi, bot la, gilkel la, ahilou dangchah la, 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 jong ama le sei hi. Punjab khopi a, vale so a, kholai le lo sa nu sa lo hi. Sadhu Sundar Singh hi, mi ho dinga ho ka thei tai. Chang chun, Jera Theological College a ka lut le. Principal pa chu, Pu H M Rapthap ahin, 2004 chu athi tan, mi ngailu tah ahi. Aman asei chu, admission kibol a, kibol a, kitao a, theology nasim uva, Christian phatah kahi ti ti. Ati chu natahsan a, nangma hinkho a, napom lou ahi, kachung chun ti. Knowledge bou ahi ti. Hichun Pathen tahsan kiti hi India gam a jong jui thei tah tah amun. Adeh a tuna ga pha u Sadhu Sundar Singh in kho hi. Nute hon jong ipi kisei ham. Kum thah jingkah a ipi kisei ham. Christmas a chu. Ti hi gel lou ahi. Pathen tahsan nau hi amban mai thei ti chu ahi. Ajona pen tah ding. Pathen tah khat seh ahina chu Isai themgao lekhabu bung 50 le bung 7, chang 8, chang 13 na chu themgao pa hi, Pakai, nangma tailou Pathen dang aumpoi. There is none beside thee, nangma tilou hi Pathen dang aumpoi. Vannoi leiset kho cheh cheh, political gun na kho cheh cheh la hi Christian ho hi ka Pathen u adih pen ahi ti hi kei pastor pan ka thipi ngam ding ahi. Tin, sopi dang dang le thipi ngai, ngai in. Hinduism sang tah a, Serampore Synod in jong amaho compete bolna ahi. Hitahsan a bang le bang chu Serampore Synod in. Ho ho hi parallel hi, akisei. Ibang khat tin a ngai hahsa kin tin ta chi chu ahipoi. Pathen ihounauva hi Hinduism bol asang thei ahi. Tulai a, Golgel lim tah tah China te, tulai in, jan hi chun pastor khat hungin Christmas chun America jong asang kineppi thei tapoi. Thil jouse anem atan. Mi thah thah hung lut uvin, hiche ho hi citizenship right apeuvin vote beng dinga reserve ahi. Hichun mi kang mo, mi lhomcha mo ta. Hiche khat kula dinna uva hi Pathen hi, iduhcha hi ahi. Hichun Christa tahsanna hi ngaidam thei lou, tahsan lou ho chu Pathen ijongle Christa katahsan e tia panchah lou na ngaidam thei lou hi. Hichu Paul in thusei a ngaidam thei lou ho Christa tahsanna thusei ahi. Hichu ijona hin, pastor ta jin, pastor tampi a kahung kit hi, atom lama, atom tam. Isei lou uva chu, ahoi mo jeh tile, kingai thim thim pai mang jeng. Ima Pathen, Abraham pen masanga jong Abraham pa Pathen chu, boncha, kakeicha, athah tah a thim thim, itu cha thim thim, itu nei pa.